אחינו בני ישראל געפינען זיך אין גאר געהויבענע טעג וואס דער אייבערשטער געפינט זיך צווישן אונז, דרשו השם בהמצאו קראוהו בהיותו קרוב. כח התפילה איז א גאנץ יאר גאר גרויס, אבער חזל זאגן אז אין די טעג איז דאס גאר געוואלדיג וואס יעדער איד קען אלצדינג. די לשון הרמב ם אין הלכות תשובה פרק ב' הלכה ו', אף על פי שהתשובה והצעקה יפו לעולם, בעשרה ימים שבין ראש השנה ויום הכיפורים יפו ביותר מתקבלת ומיד, שנאמר דרשו השם בהמצאו במה דברים אמורים ביחיד, יעדע תפילה ווערט גלייך נתקבל. אידן איז נישט קיין סוד מען דארף היינט גרויסע ישועות, ס'איז נישט קיין סוד נעבעך די מגיפה פון די ביטערע מחלה לא עלינו וואס איז אזוי צושפרייט פון גרויס ביז קליין, השם ירחם, ס'איז דא אין ארצינו הקדושה און איבער די גאנצע וועלט המקום ירחם עלינו. וויל קומט נאך אויס צו הערן פונעם אפיס פון מוסד רופא חולים וואס זענען דאך אפגעגעבן צו העלפן אידן מיט פון יענע מחלה, וואס זיי פארציילן וואס קומען ליידער אריין פון חנין אחינו בני ישראל איבער די וועלט לא עלינו ארום פופציג פרישע חולים מדי שבוע בשבוע די אייבישטער זאל אפהיטן דאך א פחד דאך א פחד רבותי יעצט האבן מיר אלע די כוחות אין די הענט מען קען דאס אלץ אפהאלטן דער ערוך לנר זאגט אז חזל זאגן יפה צעקה לאדם בין קודם גזר דין בין לאחר גזר דין זאגט דער ערוך לנר איז פארוואס מאכסטו יעצט אזעלכע גרויסע צעקות, אויב בין קודם גזר דין בין לאחר גזר דין קענסטו דאך א גאנץ יאר אויכעט, א גאנץ יאר קענסטו אויכעט, זאגט ער ווייל יפה צעקה טייטש איז ס'קען העלפן, יפה, אבער ס'מוז נישט, ס'דא מאלן וואס נסתרות דרכי השם אונז פארשטייען מיר נישט אין דעם, אבער זאגט ער שאני עשרת ימי תשובה דאפילו תפילת יחיד ודאי מהנה ונקרע דינו לגמרי. דאס טייטש אז דו קענסט זיכער אלץ צורייסן אין די טעג. שאני עשרת ימי תשובה, דאפילו תפילת יחיד ודאי מהנה ונקרע דינו לגמרי. דו האלטסט יעצט די שלט ביי דיר אין די הענט, למה הדבר דומה? ס'איז געווען, מ'האט אראפגעדארפט אראפברענגען א קאראוואן, א בית מדרש, זענען געשטאנען, א crane האט עס געברענגט, א מנוף, און שטייט א, די גבאים שטייען אין חצר, און זיי זענען די crane האלט דארטן א שלט, א remote, און מען זאגט אים רעכטס, לינקס, אראפציר, ארויפציר, אהינציר, ביז בשעה טובה ומוצלחת די קאראוואן איז שוין געווען אויף דער ערד. די גבאי גייט אריין אין בית מדרש און ער זעט ס'ווערט אים טונקל אין די אויגן, די ארון קודש אויף מערב זייט, וואס טוט מען דא ארון קודש אויף מערב זייט? האט די אינגל אים געזאגט, טאטי וואס איז די פראבלעם? קום לאמיר שרייען, רעכטס, לינקס, פארקערט! האט ער אים געזאגט, יעצט קענסטו רעדן צום לאמפ, צו די וואנט. כל זמן די קאראוואן איז אין די לופטן און דער שלט, די remote ביי דיר אין די הענט, דאס איז יעצט, יעצט די צייט, ווי פון יעצט ביז נעילה, יעדער איינער האלט די remote אין די הענט, ער קען דרייען. יעצט די געשריי, רשי הקדוש זאגט די טעג הייסט בהמצאו, דרשו השם בהמצאו, זאגט רשי אין נביא, בהמצאו הייסט קודם גזר דין בעוד שהוא אומר לכם דרשוני. רשי זאגט ווען איך זאג דיר רוף מיר דעמאלטס שטייט אין מדרש שערי שמים פתוחים יעצט רוף מיר יעצט רוף מיר. אין די הייליגע גמרא קומט אויס די גמרא אין ראש השנה ט ז ס'איז דא אפאר שיטות אין די גמרא אונז פסק'ן מיר ווי די רבנן אז אדם נידון בראש השנה וגזר דין שלו נחתם ביום הכיפורים. אבער ס'איז דא א דעה אין די גמרא, רבי יוסי זאגט אדם נידון בכל יום, יעדן טאג איז מען דן. זאגט די גמרא, כמאן מצלינן האידנא אקצירא ואמריה, די וואס אונז דאווענען מיר היינט אויף חולי ישראל, און אמריה הייסט אויף געזונטע שלא יחלו, זאלן נישט קראנק ווערן. זאגט די גמרא כמאן דאס איז כרבי יוסי, ווייל רבי יוסי לערנט אדם נידון בכל יום, ווייל לויט די רבנן אז אלצדינג איז שוין געענדיגט יום כיפור, וואס האסטו צו דאווענען א גאנץ יאר? די וואס דו דאווענסט אינמיטן יאר איז נאר לויט רבי יוסי. פרעגט תוספות, לויט די רבנן בעט מען נישט קיין רפואינו? ס'איז נישטא קיין בקשה רפואינו לויט די רבנן? ענטפערט תוספות אז רפואינו איז יא דא א גאנץ יאר, פארוואס? ווייל ראש השנה יום כיפור איז מען דן אין הימל מתי יחלו, צו ער וועט ווערן קראנק, מתי יתרפאו לא גזרינן, און מען נישט גוזר אין הימל מתי יתרפאו, דערפאר רפואינו קענסטו בעטן א גאנץ יאר, אבער שלא יחלה זאגט תוספות דאס דארפסטו יעצט בעטן, ביז נעילה, שלא יחלה דארף מען יעצט רייסן, אהרן רייסן, אזא אזעלכע מספרים וואס קומען אריין יעדע וואך אין אפיס רופא חולים און דאס וועט מען יעצט אפשטעלן, מיר קענען עס יעצט זיכער אפשטעלן, ואפילו תפילת יחיד ודאי מהנה ונקרע דינו לגמרי, אונז קען מען דאס אפשטעלן. ווען מען שרייט אבינו מלכנו שלח רפואה שלימה לכל עמך, נעם מיט אבינו מלכנו מן המגפה ומנחלתך, טראכט אויף א צווייטן איד, אויף דיין קרוב, אויף דיין שכן, אויף דיין גוטע פריינט וואס מוטשעט זיך נעבעך, דרייס איין פאר זיי רפואה שלימה בתוך שאר חולי ישראל, און המתפלל בחבת חברו ינענה תחילה. און אלע געהאלפן ווערן מיט דעם ווי אלע זיך אינאיינעם לפניו לפניו לטובה, ונזכה כולנו יחד להיכתב ולהיחתם בספרן של צדיקים גמורים לאלתר לחיים טובים ארוכים ולשלום.